Che le presenta. Ese charol. Sí, Víctor Zúñiga. Ah, Don Manjar. Ah, Y lo que voy. Ella siempre me llama a las 6 de la mañana. Y si me pide un whisky, yo le doy vino en casa. eso es el video, la video. Nena, que soy tu manjar. Ella siempre me llama a las 6 de la mañana. Quiere que le dé manjar, manjar. Quiere que le dé manjar, manjar. Y si me pide un whisky, yo le doy vino en casa. Y con la olla calienta su caldo. Y si te vas, yo te lo mando. El taxi. Ah,